A dyma ni. Dyma bach o densiwn yn y prif gylch yn beirniadu Pencampwriaeth y Ceffylau Hela o dan y beirniad. Sarah Chapman ag Billy Moran. Pwy geiffi? Pwy geiffi? Billy a Sarah yn cadw siarad. Mae'r het wedi dysgu. A dyma ni. Os oeddi'r cof yn iawn, fi'n credu y cyffel trwm, yn dyfe? Ie, felly Holywell Boss fyna, gyda Matt Ainsworth, wedi dod draw ddim yn bell iawn o Sir Hereford bore yma. A wedyn Anne Cathwa, sef y cyffil ysgafn, gyda Victoria Butarelli, y ddau yn wen o glist i glist fyna. Matt, wrth gwrs, wedi codi y brif Pencampwriaeth yr Ceffylau Hela llynedd hefyd, ond gyda cyffil gwannol. Ie. A nawr yn ôl a wedi wneud yr un gamp eto chwarae teg iddo fe. A fe ath y ceffilyn yn dda fyd, ti'n gwybod, mae rhaid cofio, mae Ceffyl Hela dyle fod tym bach o balans, ti'n gwybod, mae eisiau natur da, camau da, a ni'n gweld Matt yn cael dim trafferth o gwbl yn eistedd yn ysgafn ar y ceffilyn, achos o dim rhaid wneud lot o waith i fod yn deg. Mae'r gwaith wedi wneud, sy'n ni'n gweud. Ar ben. Ar ben. Na wir. Perchynog, Mes Dams, Hwcym, Berry ag Andrew. Tipyn o dîm tu ôl y ceffil hyn. Wedi cael ei fagu gyda John Gavin. A'i wadau yw Contendro y tad a sgrim o'r dancer. Caseg facha. Tym bach o wad Iwerddon wedyn ni, Irish Draft fyna, ynddo fe? Sy'n ni'n gweud. Wrth gwrs, Sue Hwcym wedi bod yn berchennog i Matt Ainsworth ers talwm, a maen nhw wedi cael perthynas go lywyrchus gyda'i gilydd, gyda hi yn berchen ar gyffylau arno fe am sawl blwyddyn nawr, a yn enwedig yn sioe ceffyl flwyddyn ac yn Windsor fi'n cofio y ddau yn ennill, ond nawr ceffyl newydd. Mae fe'n Holywell smart. Boss. Mae fe'n smart, mae rhaid gweud. Am geffil, tymod, ceffil trwm yn dyfe, edrych ar y quality sy'n y ceffil na. Mae'r asgwr, mae'r corff yn naturiol yn drwm, ond mae fe'n disgwyl yn pictiwr yn sefyll fyna, yn dywe. Sefyll mas. Dewis da. From Mummersford, so many congratulations to you on Holywell, the Boss, and ridden by Matt Ainsworth. So many congratulations to the champion in the Ridden Hunter. And taking the reserve was 1580, which was the lightweight show hunter mare, and that goes to Victoria Bertoli with Anne Cathwa, ridden by Victoria Bertorelli. So many congratulations. Tangyfyrchiadau nawr I chi ar ennill yn y Pencampwriaeth o'r Ceffylau Hela yw Marchogaeth. So please give them a round of applause as they come round. Holywell Boss, Pencampwr, adran cryf y flwyddyn hyn yn y Ceffylau Hela. Yn dwylo profiadol, Matt Ainsworth, adrych ar y pictiwr na. Dangos pam fe yw'r boss y cylch. So that concludes our championship and our classes. Well, Matt Ainsworth, the early start this morning from Hereford has definitely been made worthwhile. Very much so. Made even more special. My owner, Sue Hookham, who owns this lad, has owned some of my best horses, and she's never actually won the championship here. I think we've been reserve about 7 times. Oh, gosh. I did hear as you came past here, you went, finally! Yeah. And that is what it means. And she deserves it more than anyone. She puts everything into the sport, and good on her. Well, many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn, and have a brilliant rest of your week. Thank you very much.